Adishatz brave monde, uei qu'èm a Pau tà seguir un seminari sus l'etnomusicologia, ací au Castèth de Pau. E dens aqueth seminari organizat peu CIRDÒC que s'i parlerà deu tamborin a còrdas, que sabetz, aqueth instrument de husta qui hè la musica tradicionau a nosta. E ben que vederam quau ei l'aviéner d'aqueth instrument vielh en la musica contemporanèu. En fèit, desempuish que lo CIRDÒC, Institut Occitan de Cultura, ei labelizat Etnopòl peu Ministèri de la Cultura, qu'a com expertisa, que vam díser, l'animacion de la recèrca en etnomusicologia de França, e donc cada an qu'organiza un seminari sus un objècte deu patrimòni musicau mau conegut, donc i avó mantuas tematicas, e donc augan que s'i hèm sul tamborin de còrdas, qui solide ei completament emblematic de la cultura biarnesa pireneenca, mes tanben, en fèit, qui ei estat un instrument d'espandiment europeenc, e donc èra tà mei plan conéisher la sua istòria, mei plan conéisher lo revival, la renavida d'aquest instrument en Aragon, País Basc e Gasconha, o Occitània, en las annadas 70 e 80, e tanben tà har un punt sus l'actualitat de la sua transmission e tanben de la creacion artistica qui ei hèra rica e qui mei anar mei serveish deu tamborin. Qu'avem tres tamborins de còrdas dab Cocanha e que'us utilizam, que son elements centraus, puishque tribalham la votz e lo tamborin de còrdas, donc qu'ei ua grana partida deu noste son e qu'assajam de l'explorar lo mei possible. E après, que l'envitam dens las autas creacions, per exemple, qu'avem un quatuor dab un aute duo de nòis qui s'apèra Just, e aquí qu'i avem portat los tamborins de còrda. Quan aví un espectacle de conte, enfin, voilà, tostemps que m'empari sus lo tamborin de còrdas. Pr'amor que pòrta lo cant, que pòrta la votz, qu'as quauquarren aquí qui't bota dens ua cèrta musicalitat, ua cèrta expression, e donc que pòt portar lo cant, la paraula, tot, qu'ei un companh de musica inestimable. Qu'ei un instrument particular, pr'amor qu'ei un instrument de còrdas, mès que serveish de percussion. Donc, qu'ei un drin l'ornitorinc de la musica, donc. Disem qu'ei melèu cotèth suisse, jo. C'est-à-dire que dab tau medish prètz, qu'avetz a l'encòp lo son, a l'encòp la percussion, que, bon, que cèrt qu'i manca la flabuta, mes que com aquestes instruments vielhs, qu'èran tà orquèstra completa de tot sols, que com la boha, com la sonsaina, i a los bordons, i a lo ritme e i a la melodia. Alavetz, aquiu, la melodia, jo que la hèi a la votz, puisque l'èi tostemps sus jo, e donc la desbrombi pas jamei. Quan cantavi en anglés dens la mia joenessa, que hèsi guitarra e picking, donc me soi dit que poish tanben har la medisha causa, au motor de pont i a de bèras hilhòtas, per exemple. E après, qu'èi cercat mantuas causas, que'm soi dit, ben, lo tamborin que passa tostemps après la flabuta, donc, e qu'ei just har blom blom, e que sovent que disèn, mes que podem har qué dab aqueste instrument, e ben, que hèm, ouais, mes enqüèra, bon. E donc, que'm soi dit, bon, que vau cercar totun çò qui podem har, mes voilà, açò la mia istòria, vam díser. Qu'ei un rapòrt hèra particular, d'abòrd deu tiéner, qu'ei ua faiçon de, qu'ei quasi com ua companha, qu'ei tostemps dab jo e qu'ei contra jo, e qu'ei ua part de jo. Donc, quan comenci aquiu, e sinon, qu'ei lo segond instrument dab qui èi tribalhat. E purmèr la flabuta, pr'amor d'aver un tamborin qu'èra dificil, donc n'èi fabricat un. E après, qu'ei aqueth cople tà jo qu'ei indivisible, qu'ei lo medish instrument d'ua man, de l'auta, e sustot lo rapòrt deu còr qu'ei hèra interessant. Este instrumento ye un viello instrumento d'o viello Aragón, ye o mío país, y representa a chirmandá, a amistanza con Bián y la remeranza d'os míos lolos, os míos viellos familiars, músicos de tradición oral. En tant que musician, quina ei la reaccion d'autes musicians que diserem mei classics, qui hèn a la trompeta, qui hèn a la guitarra, que disen quan te vedes dab un tamborin? Ben, dejà que'm demandan quin s'apèra. Donc, que disi qu'ei lo tamborin de còrdas. Ah, ok, e d'on vien? Donc, que disi que vien, jo que vieni deu Bearn, que en Bearn que s'i tròba tamborins de còrda, mes que s'i tròba tanben au País Basco, que s'i tròba en Aragon, dins sus tota la cadena deus Pirenèus, en fait. E après, que'm disen, ah, ok, aquesta musica, alavetz, qu'es ok, ben, qu'ei musica tradicionau gascona, per'mor que soi gascon, e qu'ei musica tradicionau, musica populara, e voilà. E après, jo que'm demandan meilèu los efèits qui hèi dessús, per'mor que hèi tamborin de còrdas, mes que hiqui efèits dessús, donc, que'us disi a qué serveishen aqueras pedalas, quin me'n serveishi, e atau. La practica deu tamborin de còrdas qu'a mancat de desaparéisher, mes mercés a l'implicacion e a la passion de quauques personas, despuish las annadas 70 que coneish ua vertadèra renavida, e uei lo dia qu'ac vedem, los joens que son tanben interessats e ahuecats tà har musica dab aqueth beròi instrument. Que'vs soeti ua bona setmana sus ÒCtele, plan segur, e que ns'arretrobam tà un navèth Eveniments. Adishatz!